Sinead, fácam with the taller and is expert column hain, so it's that kinds of focus welcome with buchas letter column. Ítach which you put on me chleistal to Sulam Google, should they in Daru to me play a Zoom, so mata couple 5 in yan, they may fool them. So me in dermot there to shipshe hesh douche chur foil agus so me hengel douche chur foil be me a cuir on Ochron Rua no and Sequoia dendron gigantescum and giant redwood to canagum can get in it on and kesha a record. Ach never going and kesh to her or igidi and derrigan video. The 5 ni biogagging lesh a video which a copper town is 2 scanner 1 with 3 alas ach a scussel girl more quick and tear it in a zoom make an arm cane Augusta beginning. There's a beginning mall Augusta she lint heart beginning. Ach mas minish bear mar slideshow on video. Tugus sé cinnal barrow riomh gan Gordín agus an suíomh atagam. So just a ceantar an suíomh tá níl sam go ordína beidir nachfuil ach cinnáitiúil muoinis is Chloch Eibhir atá agus tá muid amach ón cóstainte Gunamara agus níl fasca bit ó riadúi, rianíir, rianeas, rianéir, níl fasca bit han so tá sé an dachar éonrad a chur a fás túór a méid salantá san air. So sinna príomh míhaintáiste bheith cónaíte ná an sal in a fad. And dara míhaintáiste is Chloch Eibhir atá agus na bhíonn sé churbáistí bíonn nóméid amháin bíonn an áit báite agus chéad nóméid eile heis seachtain bíonn trimach dúfas a chan mar tá Chloch ó grúir sin nach chéana an isce tíd agus bailíonn sé agus an sin trominn sé an sciopí. So en nish ta me gul an video chur siúil so bear bheith beganín faideach agus heis an video ta me go cainte na héanachaí ar nós an trein nach rééis nó an water rail tas an ordín an spíróg an sparrowhawk agus go leorlór plándí dúchasach agus ó tíre eile ar nós an Olimia as an ón Austráil agus an echiam ó na Canaries. Ach go leor cinnal plándí agus anna bhí atá an ordín idir photos agus an video be baril maithí ced is féidir dhéana le Chloch Eibhir ar a gcósta hir. So mas féidir lom ar an technical advice agus an video hosí. Nish. Moet een teamainis agus mar bheitcinship tá náit lom dóite leis an gcuí níos an éonrad beidir tríú ceir órdach Chloch Eibhir fad atá agus tá sé an dachar éonrad a chur a fás. Seo é chuíró me siomh san ar a tháinig le agus feiciship in níis tá go géisteach go dtí mo chóirdín agus feiciship céchaí ar chur méid rudí a fás. Seo hop tá sé go hanháil le cúnamh thuair go dtíine go le chola agus tá sé ceangailt an heid le chéile sé fás a fut na háit tríd an fiúse New Zealand flax go leor go dtí fás an seo. Can you tell from the expressions? And just shut in Fio Copper Beach. There's a dóite ar email mar bíon go leor sal in seo san íomhre agus dóite ar finrod ach tá dá áling ar a main glas a fad. Agus should they
Siúdain cróniúr tá scapa fud an ghordín ní osan sé ordach tá sé fós go bra lehan. Agus an siúdain larix an clón láise. Bhain sé chuid dialogí san íomhre se go háling. Cé nach chuil dialogíar a daon blár faoi láthair ach ó tá ceann bháil mús an sin. Seo daon New Zealand tea tree nó manuka tree bíon blá áling dearagéir sa níos túisce sa míon. Do you use the wheat plan or the oat plan? And a small bit of the wheat bran. And the wheat germ as well. Yes. Yeah. I use a full spoon of that. Spoon of gum on the wheat germ. An seo tá cuiríní dumha ach tá siad fád iteag na héanaí rinne muid sumh le cuite acu ach tá siad an fád críochnaí leis. Agus an seo sucré raspberries agus spíonán gooseberries agus cuiríní dumha agus dearga. An seo daon crán crathach nó a méir le aspen nó a legend populus tremalens is stoine an tampar. Wanna can teach. Should they witch hazel? Want to root it us like lice?
An seo sé an cron cuileann agus an acaling tá an fig. Ich bin unter der Linden. Seo ein lime tree no tilia elagen agus Panterusa just na blochanna lei medicine lei tochiana. Linden flower tree. An seo tá trachycarpus no windmill palm as stoimge ó Taiwan ó áitín mar sin, agus ar chúl tá cron fia úl crabapple. And just shut in Arbutus unido no Killarney strawberry tree. It done so game actually. Agus in shot. Big dark, the pictures. Yeah. It's better to turn off the light switch. Tree.
Okay, go with Jack to my one. For sure. Seachtain fríoch cogínach cheantar agus an tíomhile seachtain fríoch Ghaelach. Agus an seo Cronas Canada banam éagsúil no sugar maple bimmin on maple syrup yanas. Agus an seo seachtain walnut tree creisna na creide. Would you know me down? Okay, yeah. Colm, níor an nuam an bhíseán, níor tulla cuaiste le caint ró vinnig. Gomelis gan óir ní rort me sin ag dús náró méid in mór an caint. Carcliú. Okay, tá go caintí in inis agus go tosí le photos agus siúd an trénach rééis gotá san áirdín, tá nead ag iste san Ghaeltach agus tógann sé all chuile blian. Tá sé aineamh coitianta eáil bíon an wildlife officer bhíonn sa gobar leis an wildlife services, hís an clúdainn tiideal acu.
héanaíoch sé ceanna riamh mar tá siad chomh ciún agus chomh cúlach sin, tá siad gaolta leis an trénach agus an cearcisce ach is ceann faoi leithe an. Okay. Oops, 1 second. Siodén spíróg agus bíonn sé a fíoch san gáirdín mar tá neart sin éanaí beaga san gáirdín go neart béilí an dó. Bhí mé anseo a ranamach a bhaine gláháin agus a chéad nóid eile bhúil meantán goram an inneog agus ní bhí an spíróg a Eibhir. Okay, here. Siodén lasar chuile tá tumas fiche san gáirdín agin. Chuile bíon ní smóán mar tá go leor mar tá samgrán video go donna ach beidir gur hiig sib go raibh go leor fásán ag neart fasca gan na héanaí agus neart béilí. Tá chuile cinál torthaí fás san gáirdín, go háirs na cuiríní dofha agus na spíanán agus ón súcréamh tá ní sin go mór leo. So bíon neart béilí, neart fasca agus over le neadracha hóga an cuigeal na mansín is an cadén cuigeal na mansí ratis nach chuilis sin an bulrush. Tógad siad a chuid neadrachaí leis an clúcht beidir ón chuigeal na mansí. Tá go leor lochan agus beidir go bhaca sib an lótas lear a bhí fása lára lochan. Agus leis an iontach lein a snáthidí, tá go leor snáthidí san gáirdín. An snáthid goram seo agus an snáthid dearg seo. Leis níl samhail mé a caint ró sciupaí bhfuil sé bhfuil na fótos a go thart ró bháin nó ró sciupaí. Is it all right? Táchalam. Okay, chéad fóto eile. Mháirt. Ac yn y shrod eile, tá an spéisiú ná ceartlanna san níthe, seo leon agus níachtar ach actually tá sé spéisiú mar tá caiicear sé sin amótha lára lé. Is leon atá nó mat a méarla agus seo den hummingbird mat tá sé san gáirdín agin freisin. Seo den glasán dearach agus foríor tá tí mór mílteach leis teachtar seo a fud na tír le bliana nús. Tá seaca faoin géadmh heis básáil gur smó san éair na tíre, níl ag daoine fós cin fá. Ach tá tite mór míteach heis teachtar na himhre ar an líon dóibh seo. Ach tá péiraging san gáirdín, sin an glasán dearach nó greenfinch i méarla. Seo den snág ní minic a bheictar seo éáit ach tá ceann ar chúdatí agin an tree creeper i méarla tar agus bíonn sé lurg feithidí sna crainte. Seo den riarúa sprá leis croní agus bí muid chumach croní dómh. Seo den snág ar ríist. Seo ceann an spéisiú, seo den cíarhuí. Tá siad an choitiantach ní eachtar iad mar tá siad chobeag tá siad ní slú ná an drólín. Ach tá siad thart agus fíor anna bheith vectoriad. Seo den smólach, bí duine chénta caint ar feibhna bhíonn acu le seilidí nó seilimidí mar thugann mi seirb. Tá neart smólachaí agin san gáirdín mar tá neart sin neart batha acu, ísan siad san na seilimidí agus go minic cleisean muidiad a brisin na sliogan tíomh mo gan inneog. Seo den meantán goram nó blue tit agus tá siad do chreitiantach tá siad cho álainn, tá siad an deas agus má chun tain bud a neart feithidí thart san gáirdín mar a bheicinn sibh go leor coileogaí agus go leor batha, go leor cinál feithidí éagsúile agus taíonn sé sin go mór leo agus tá neart acu san gáirdín tá agus 8 agus sa teach. Ó ie, tágann sé isteach sa teach agus bíonn sé lurg feithidí sa teach freisin. Agus an dro an speedio question. Seo an spéisiú, seo fás éon ihe agus ní ásan sé éonát
a chaháin an áistá go leor dialógaí. Tá neart críinte agam san áirdín inis go bhfuil siad san an fás, agus an cinál fás é ní seo is bluúite atá, mar tá cinál dá gurm, sin an bhéir níos am cén gaeilgetar. Ach tá siad an is féidir a dhéiche, Susan bhí sin seo láháin agus chunig siad agus de sicán, níos am mar sicán. So seo é na bluúit sa siad a fás meas na críinte. Seo féile chun agus an bailach ar fad as Morocco. Níl am cén gaeilgetar is Painted Lady Butterfly atá agus is stoin go sé ar budlia. Tá síl dochreiti acu is rud a bíide atá ach tá sin an eitilt an bailach ar fad as Morocco chuile blian na síalta churann seo. Stoilinn gur gurn sé na síalta ar an fiochatán ní mé ó chinnte. Agus bhfuil an fiochatán an táchtach dómh, muna bhfuil fiochatán an ní chuir siad na síalta ní bheith éon eile fellach le chuidíomhacha. Ó an mínsco, gom le scéil an mínsco ach sin clán céin an mínsco as an fiochatán, ach siad an Painted Lady ar aonas. Agus siad é cean eile, Red Admiral nach chuir sé dochreití Peacock, ó go le scéil, Peacock atá, nach chuir sé dochreití na dachan atá an top. Níor mé an stoin rud is táchtaí chóir am rát tá go leor cinna chnáthógaí éagsúla san áirdín, chnáthógaí sin habitat man bhfuil sé agat. So tá an cail agam, tá srochan agam, tá loch agam, tá cairgecha lum agam, gan mór an críomh go chur fás agus tá muing agam. So tá gach cinál chnáthóg agam fitte fútil in chéile, ní siad scarán i chéile. So is féidir uorchlig a chaid siúltímpel an áirdín go agus feicetú an measc an seo le chéile. So go leor anna bhí meascí le chéile mar go leor habitats éagsúil san áirdín. Siad é an Red Admiral agus tá sé ar an mínsco. Nis caint ar bláhan é fianna, tá muoine íntaach ó híomh bláhan é fianna, siad é na magarlí maireach agus tá go leor magarlí maireacha na garantíon seo. So tá bláhanna nádartha fós an ngáirí cé gohfuil gachard eile curt agam. Tá mé cínte go rág mé spástóp sin. Seo cean spéisiú mar tá rá cinál tá saoircín agus an bainebó bleachtain a gin san áirdín. Fásan an saoircín ar Chloch Eibhir agus tá rúnín beag gaine curt agam san áirí agus fásan an bainebó bleachtain ar Chloch Íal. So seo cean seo measc an idir an rá chean, ní ceachtar saoircín na bainebó bleachtaintá ach measc an rá chean. Siad éon blá a bhíonn ar an leptospermum nó manuka tree as New Zealand a nintar an manuka as. Tá sé san áirdín agin agus fásan sé go bra bhí bláhanna ar I mí féire creidena nach creidé in seo. Siad éon bath nua, tá sé farsing a fut na tíre, well, ní sé farsing fut na tíre, tá farsing a fut an iarthar. I méle tugtar St. John's Wort there, agus baintir úsáid as le duine in a sucker. Tá duine iad scríb ar an scanlan, ní sam cén fáis sin darlú. Se Leonard a chustóir anas. Ok, a bhecinn sib an bach seo. Tá sé gumper dílog seo leaf cutter bee, a bachan ní sam cén gaeilgetar. Ach tá siad san sangáí inis agus níach méid sin a riamh hana. Tá go leor cinál bachan éagsúil a gin sangáí, ach seo cean aineamh coitianta nach bhacha misriamh hana. Bhíonn siad a gearra bísa gan na dílogí agus tógáil nead le na dílogí ar nós fuiche. Agus siad éon, chuirte seo ghaoineadam, siad éon dranca de mara mar rud amháin níor mór an sefar sa talúna seo, so chuí a chur méid chuilrad a fás na mé fasca dómh agus an darrad na thug méid neart femin dómh.
So an cheiste tám le hébítá a lurg on giant redwood. An cheiste agam na cécho ard is a léman an drankite mara 3 hourly, 6 hourly, no 9 hourly. Hébí cétá an chéad na chuirsteach an freigra cart jofa siad giant redwood. Is that it store? Should in drolin agus tanyat op hart agus Jean special tá teachlin agus bhí dag den chin te chote in íon ar bhí sé ar leinte síirnte agus níor muid éon rud leis bhí sé crochan agus thóg a drolin nead iste sa muilín agus thóg sé chlán a leog iste sa muilín agus bhí 8 sanál agus fog si de seasa ar a líne in líne iad hain. So sin an drolin. Agus is siad in cuinle muire no greater mullion fásan sé ar Chloch an term. So níon pecta seo mo ordín hain ach tá sé fásan ordín. Agus siad éon eciam níos am gain gaige mar níosan sé as na Canaries atá sé agus tá sé fásan just an ordín freisin. Ní bhíon nach blár chuile darabh líon agus bíon blá mór mílteach ar agus bíon 100 milliún siad ar spráil na bachan in ceann seo ar tá na milliún bláchan na begar. Agus tá sé hart ar beidir 50 troníirte a ní 50 beidir 10 troníirte. Agus siad éon dúán ceann casach nó selfíl a méle tá sé fás ar na lecracha termin seo. Bantarús as le leis nis dunnam dearmad cén leis bantarús as. Agus siad an ceolar gilcí tá 3 ceolar agam san ardín. Tá an ceolar gilcí nó reed warbler an ceolar cíbe sedge warbler agus an grasshopper warbler tan 3 cinál san ardín agam. Masking Ghaeltach. Siad an fiach dubh bíonn sé ní sé cóní san ardín ach bíonn sé geitilt thar an ardín go minic is éon muir gotá an álinn. Agus siad an glóiseach níach go méid go dtí 3 bliain san ardín mar de réir chéile tá na crínte fás an is mó bahan is mó fasca cú agus an is mó anna bhí teach. So i dochreite ní háideach crínte chur a fás fasca thuircha anna bhí agus tucha siad. Siad i méle siad an limit glóiseach ar. Agus tá brolach bra dearag magenta ar. Fill limit. Agus seo den dreamer a wiide nó century is plán a dúchasacha tá fás na garantíon seo agus tá sé fás ar na lecracha tá fácaí agam is an ardín. Agus seo cean an spéisiúil seo bhfuil líime nes nílach cean go bídeach am sa bhí láthair tagann sé ón astráil agus cheap siad go raibh sé imí in éig is dóile an bailachal in rá. Extinct 200 milliún blian ó hin agus 3 himpeiste hannig si there san astráil náit an éagrúlta agus dair lob cúplicánna chur a fás agus an sinrinne si cloning herb agus hannig cean go dtí Connemara agus forme se kipín wei agus tá mé heise chur a fás. Ach cean gan is crínte is sinne ar dain atá ó híh crínte. Ja sinné. So an rud déirnach chainte crínte seo rud an spéisiúil seo liste gan cailte a fad atá imi as Connemara. Bhíoh siad a fad háart fadó ach tá siad a fad ceart a ní ceanna bheith fácaí má tá spéisiagaí an bhfuiln díobh screenshot a thógáil dó seo mar a bhecinn sib hí náit lán le crínte. Fecinn tú céimé deire an chlár, deire an éich, deire bhéal a bháma, deire ó riada, deire bris, deire chail. Fecinn tá lista mór mílteachinte agus níl deire tá deire bháin fácaí
hús an lechainach der an chlár, sin an tin cean bhaint a fáci. Ach mar fecinn sib an seo bhí náid lán le caiilte, lán le anahí, lán le beocht, ach stoi an túram a tamsa, níanach túram, nar a dhíbar Cromwell na Gael siar go chun na mar ní raon rá acu, ach na caiilte I ghearr a réir chéile le anas gomach sin an bélia ástómh hain, agus go bin deir go chuir sin deir le caiilte. Stoigan mar a géine leis an Amazon. Bhír tá dtíine go isteach a ghearr an Amazon inis le rudí chur a fás. So sin iad na crainte fad na caiilte fad tá imi an cheantar. So inis sin an chuir láthair críochtní agam agus tá bhrásásta aon cheist a ragart. So barlam gomach sé nádrathe mar tá ní cad bara go thuirt, ní cad damsa dhéanamh, ní féidir aon daon ní smó. So barlam fiú an deach glór daoine chleistán. So lenig í raibh, is chuirigí ceist. Go mar is céad cad an ceiste thuir. Yeah, cínte. Lótum sin an chaine an strawberry tree. Tolí fós agad ar a gráintú. Ní ra faríir tá sé háta déimlíanam fásaí siad an máil agus ní raon tuirí arm fós. Tá go leor crainte fás timppla mar hasam gomach fascaige, so tá sé fás níos muile fós nó deor nach bhfuil neirtin sulla siige. Beidir má sé daoine chleisteil gur crán an áirité, tá sé dúchasach náid chuí sa tíir seach, ní sé sa mleach na chalaga ach sa Spáin agus sa Portingé ag iarhéiscad na héide. Spáin an special to plan. Gurmad, Fárig, gurmad. Ein den eile bhfuil ceiste ein den eile? Chalim, cén chaí ar hartú fáhanú foscar ar fáile dosach tú tasú amach? Well, sin cheistá an príomhrud a rinne mé nach churmé a New Zealand flax an tí hir agus an tíh ó Yas. Fás tá sin an chusús le chuile cinál drochaide ó aimseir ní háin an salané agus ní brisin an chué. So chéad lína mar chosint ná New Zealand flax. Tí bhí stidó sin tá sra crainte sal agam, tá siad a sin an lús go leis an lí, agus fiúil má hóteríad fás siad a ríist, agus an tríú lína go cosinte tam ná an fiúse. Tá an fiúse an chusús le go leor drochaide, fásan sé an sciopí, cé go dótere ag an minic fása sé arás ar a buinte. Agus an chuí tá cinál rinne mé dermad é seo a lú. Tá microclimate agin a muoinis idir glinscin idir cór agus muitéin tá céim nó céim go le go differ. Agus leis an fasca seo fá haar timppel ar an cháirdín níor stop chuid gan na crainte a fás a chuirbe. Bhí an fiúse tá fiúse dearag, well tá an fiúse ó Chile ó hóchis. A ceapan daoine go bhain leis tíirseach, ní bhain leis tíirseach chuirbe tá seas ó America háas. So tá an fiúse dearag ar fud na tíre ach tá fiúse bán an freisin, de glór cinál fiúse an. Agus an cean bán níor stop sé fás ná chuir amach blá an bhliain a lug. So an rud atá so tá trí lína cosintam an New Zealand flax dús, an tin an crainte sal, an tin tá an fiúse agam, agus an fiúse haar cín lein a bachan, agus an tin tá na crainte úla na turthaí ar fád iste agam, glasrí agus gachrad eile. So de catú le aonad chur a fás an seo catú neart cosint agus fasca bhéad. Aint go gur míú agat. Má tá gurí teacht agus brand ó an gáidín tar. Go mór. Tuchaí. Cadé? Tuchaí, gur míú agat. Fáilte ró, túrúna, well íon ceiste leí, gur má é díarmad. Cad faoin salan? Cad faoin salan? Seo sa tála, cad é faoi an sala? Well, actually, seo spéisiú mór
Tá mé baintúsa just go leor femin a sanneart san sa bhemin. Ach, tá níir sin báistí an freisin go déon gachar rud leis bháiste. Déon go leor an san fád vín sa bhemin té se leis bháiste, mar bhíon ní stoppin sé chu báistí fan híomre. Gur má Alison, gur míl má. Come leis go Colm. Yeah? Ceiste bhána go Mháirt. Cahan ar hosí túr an gcóirgin, agus cé chumór. Oh, Hosame blian ó hin. No, Hosame hart fiche blianach dar a cuivíon deaghain dar a Hosame chu faoi níor cheanna mé an talú fi mé inseo ach níró sé agam nánam hain gur mé beidir cuivíon deaghain. Okay. So yeah, ní féidir le defer bhead. Oh yeah, no eile faoin chrán rua no giant redwood tá tógan sin 3,000 blian díis som ásan sé agus sin marin sé 4,000 blian díis. So na bíoh defer réin den ag níos an cé rinne túis faoin dranca demara. Cúirt an freagra Colm with me. Gur magad. Oh, ní náirlí. Oh, ní náirlí. Thomas Byrne. Yeah. Thomas Byrne na chéad an sin freagra na haonna. Sé. Chuir Thomas do chud sonraí bu cheart gomach martróla rifosta de sin cuirme de chatte déanas. Yeah, but na sin flé ar ball. Fair play. Cin there Tom Byrne ba? Ceiste Colm. Ceirring an teis ar I dranca de léimreacht. Well, nish. Tá satellite special tagging agus sé sin an na drancatí mar a heis lé. Ar fear go duna cinn a go an begarinne? Well, actually, beidir go bainte go sin leis níomh hasad. Sin fanolí. Well, actually, leis níor níideach dit bhín ceis céine a raidir na Gaeltach blianta fadóhain agus an salinaí sanolí smóla rá ag an nám sin pat kitte dúirt sé sin lí náirlí. Ní cheappané. Maidir leis an lótas a chalam, bhúd sé éasca ás san lochan? Ó, fíor éasca. Ní léon dacart chuir bé, má chuintú seach é agus chofad nach dromín an lochan sinna déanana do bhá. Agus chuirt faoi lilies amach se chahéasca céanna iad sanna ás. No water lilies? Se. Well, skin an water lily and lotus flower. Se, tá sé an chasúr le hop. Se. Te go hálan. Oh no, there's fear hálan, there's da even arab. Nish, will you catch that mar fí drunk at mari? A locht éisteach agus a locht zoom tá Colm a mága bhuiin tanca de mara. Is joke móratá agus aníoch an éile dre cosachta bíon chuile ólas aice mar chuir sí scéal le teachtarach sosin sin fadochan. Agus an ceartach mar sná. Na bach le Colm agus leiceachta. Agus mis sin scéal sin agé hé. Dus gaan de gaten te chatten gaan we waren in orde hoort laat in de kinderen we vragen wat ik gaan gaan. All right, okay. Hart de DeBhaldraithe gezegd en nota bij geraak een virus stoilage a waren was aan barach. Oh, bar, right. Virus weer aan ja. Agus een foto op mask gehad. Ik nog geen COVID te beginnen gaan. All right, okay. Agus Rebecca Elaine der sin ceart agad virus a hosa le feeders salachan sa mardini. All right. Si Rebecca vi girl amach fresh nach chalam kivet talad. Oh, ní nach 3 caro nacra. Nish. Agus níach sé bach lag an chordín. Éiche stelle. As vek mal tad an. En sin an ní chanéle, so si go fer a go ran bag Bag vi leid gan ag dynne vi teis an dranka de mara. Just goor déni sásta agus an tuairt ardbol at chala mar an éagsúlacht na an Islands an ardin agus ein team lo vi go hall in e fad. Actually tá ceiste bháin am agus talsin géirí ceiste chum gan second ach some cecharón fi an ro sé léon teart chom minic is ro sé Godolle.
Níor se úfasach ban níor se agus chunig muid asach an stoi. Chunig mé héna agus úna asach bhí sé anhar bhí sé silir anhar adach. An cheapan a haint rí a cuat zoom go gáilinn de chuide gan. Sinna technolaíocht. Anas an bhí gurí ceiste chuirmara? Yeah, bhí mé swina ná bhí na photos an jazz. Agus who took the photos? Sorry for the English. Yeah, that's right. When near my nan could look in the photos can hand be a hog and we change some one way to know son one way to know son river. Och took a lot of photos and jazz like attention. Oh ta yeah ach tá neirsin photos ar hoga sé wide smó am I daim shoe so bailach scupi agus ceoir the hoga she's on river. Good market. Ach bhí go mar leis gal Alice an bhí chuide gan picture na green rathna hog ship sa ngari shaga hé na hog. No near hog na photos no near hog. Oh cheappa gur chuide gan cream se se cartleor mar. Tá 1 million photos I can get hoga sé logs í her. Oh ticket. So there's one is eska. Och an video sa Guardian bhí sin go háling gur mé mahagat. Gur mad the story gur míle mad sin gan jazz. Oh fan sen camera tin til Shirley after the Oh yeah. Mata aine gurí in video echa le gart agus caiid an Mháirt tá sé ar YouTube agus tá sé faoi an chúrsaí má aonse beisteach go dtí website ar YouTube site about Dr. Chúrsaí agus litte mé chuí SLUASIDHE chúrsaí tá sé le feicil ar chúrsaí agus níháine sin nach feice sib an trein nach réisc siúltíim an Ghordín the water rail agus go leor díile once leis an Ghordín agus na glasí ar fad agus inniu actually an spéisiún is an muid fósan sin bhí muid siúla bhhaile an Ghaeltacht agus bhí chá caro clás nó hooded crows ar riam wó Piocha fínach le nead a hógáil agus rinne muid video dó. Bhí neach mé sinriíomh hana. So bhfuil éon ceistelle nó bin é? Nus a chalim maialtar an dúis chuir Thomas Bernsteach as ruta chat a rá go bhharlais an dúis nóirt gona éigen eile so brenn muid ar céhannig beidir in na dhé nó bhfuil cinn teile bháile dhéanana. Yeah, well sure, no sure. Má ein den elige chuisteachar sé go bras cum amsa hepicide. Aber well, so ní sé gurí an dúis bin é? Well dúteach bhfuil sé just ag tasnúach agus go bhharlais go deoch se chun éigen eile. All right, well sure. Aber ní se tóga sé déimlíana ar fás. Agus tá agus was that marin sé fe ceir víle blian, so ní líon Jeff tugur tíirm déimlíana. Dus ik wil één ceistelle? Goed me gaat toe door de kroonjuur vast. Kroonjuur? Ja. Oh, tá cúpla cean éagsúil agam, tá ceanna bhíonn sa fás íseal agus leithane ar talún agus cúpla ceanna tá fás in íirde. Tá an chá cinna lam. Tá stigata agus níos an cean eile. Tá a chuideáin tá daicán go háin fáric anim san pectar sin. Cad éon báid sin tá hirirtit? All right, beidir gá muid mar sin ní líon ceistelle bhfuil éon ceistelle géanana. Ní bhíonn se go bhfuil a chadam bhfuil, ní bhíonn se go bhfuil. Well, bhfuil mé agus le ónna buchas ó chríomh a chalam. Fan tá ceiste bháin agam dearach bhfuil ceiste agat tarm. Dearach turlí. Ceiste agat tarm. Ceist beag. Went to a trail as on Gristalinia. Beidir bhfuil cean agam. Binin cean tá sé cinál deilganach. Sinné. Daisy tree tuachtar ar freisin a ba. Síle mé. All right, the cean bháin agin san áirtín.
de ceantar bhna ging. Tá sé go hanháin ein sal an freisin an ceartach hanháin. Tá mar ní am wacaún video agus ru sé soach tá measc go chuilrod is a tuirtin fast. Cé chuil tú? Fósbeo, fair play. Tá ceiste le Colm seo cechuos tear strawberries a chud ó héanú le plantaí eile sin ó Julie Fólan. Well, brahan sé mat dú géirí a de hen ó tú go thorcan is selamidí. Mat dú géirí na sinnachaí agus an náidir thuirteteach an áirdín tá sé níos fear as go meascra dí eileach má tasní si dúit haon tá níos fear I de chur a fás as do hain ó botí nó dtí mar sin. Mar ís na seladí idir a buinte. Ní ceistile? All right, sure. Cúnirt. No, dan moet je dus gelijk op je geslet Colm, weer op je geslet. Dus Sarah bij de wiet en tafel te weten dat we regels gaan horen twee te gaan net doen. Dus dan gewoon gewoon het tijden was. Dus gaan in je moment zeggen van je mag je wacht een douche, vragen een douche douche. She cleave Fólan en. A B, yeah. Couldn't do it, bijna do it, ach niet awesome cha. Hier daarheen. Dus bij vragen een douche en dat glas. Couldn't do glass, wine into glass. Ach, ní osange. Glass of verse, glass of tea. So she cuiva walk on douche be. Sure. Well, here this training, yeah. Agus is achtan se chogin a card Ghaeltacht Faoi Bhláth gemid a sos go donna sos gotí Mary I bhíon agus sé blian ó dóna le bheits a kains faoi blebí níos a gáirí na chuna dé. Sin tachtan se hogin. So tá súil bhíon mé agus óna benacht ina féle park ar fad agus go mé lá álan agaí agus ríd buchas le Colm agus go cholána taine was. Oh, legus benacht. Bye. Gormagaí san. Gormagaí. Slán.